Ja meil on üldse omane, me vist ei suuda elada nii, et me midagi ei armasta ja midagi ei vihka. Ja kui keegi annab sulle kätte ka selle objekti ja ütleb veel, et see on ka nagu legaalne, siis on ju seda vihkamist nii hea ellu viia, sest kaob ka ära hirm, et sa teed midagi valesti. Kui me tuleme plakatite ka välja Tallinna tänavatel, miks me teeme seda ühe äärmuse suhtes ja jätame ja ignoreerime täiesti teist äärmust? Väga sageli, kui inimesed ei suuda lahendada probleeme olevikus või otsida endale õigustust oma tegudele olevikus, hakkavad nad seda põhjendama minevikuga. Ja täpselt nii, nagu 50 aastat eestlased unistasid oma riigist, nii on ju igati loogiline. Ja miks ei oleks juutidel olnud õigust unistada oma riigist? Ja siis me võtame selle sama organisatsiooni, kelle ideoloogia on lööme kõik maha, ütleme nii, nagu see asi on. Võtame siis ja usume nende informatsiooni selle kohta, mitu inimest on hukkunud. Eesti nii geograafilise paiknemise kui oma loo poolest on Iisraeliga väga sarnane. Ma arvan, et juute on olemas või põhjendus väita, et juute on olnud olemas alati, on tunduvalt rohkem alust seda väita, kui väita, et eestlasi on alati olnud olemas. Et teie perekond on üks väheseid Eesti juudi perekondasi, kes on siin püsinud pikalt. Mis tunne on olla Eestis juut? Pikalt on muidugi suhteline, sellepärast, et minu vanaema on Saaremaalt. Ma arvan, et tema vanemad tulid Kuramaalt ehk Lätist, aga isapoolne perekond on niisuguse huvitava saatusega perekond. Isa sündis Narvas, nii et kuskil seal piiri peal, ja pärast Eesti Vabariigi sündi juhtus nii, et osa perekonnast või sugulastest jäi siis nagu Nõukogude poolele ja vanaisa vanaema Narva ja kolisid sealt hiljem Tallinnasse. Nii et see on siis see lühidalt perelugu. Nii et nagu väga paljud ilmselt Euroopa juutide lugu, et ju nad on siis kuskilt liikunud sealt üle Poola, võib-olla Leedu, Läti ja jõudnud kuidagi siia. Vanaema ja vanaisa, kes elasid Kuressaares. Vanaisa oli plekksepp, nii et mulle on näidatud neid katuseid, mis olevat tema kätetöö. Ja nad juba vanuses kuskil üle 80 tapeti Saksa okupatsiooni ajal. Ja isapoolse perega oli siis nii, et minu onu, isa vanem vend, seal oli 4 venda, sõitis 36. aastal siis tol ajal Inglise mandaatterritooriumile Iisraeli ja oli seal ühe kibutsi rajaja, nii et see on siis seal vastu Goolani mägesi. Ja isa oli trükitööline ja trükikoda 41. aastal evakueeriti, nii et tema läks siis Venemaale koos trükikojaga, aga 2 nooremat venda ja vanaema vanaisa jäid siia ja nende saatus oli siis selline, nagu nendel inimestel oli. Nii et need väiksed süütud lapsukesed lihtsalt lasti Klooga liival maha koos siis ema ja isaga. No see on lühidalt perelugu. No võin lisada, et õde lahkus 1980 ja elab tänase päevani siis Ameerika Ühendriikides. Niisuke lugu siis lühidalt. Aga perelood on ju alati sellised, et Väga laiendada igale poole. Jaa. Aga milline oli lapsepõlves juudi? Vabandust, unustasin selle küsimuse teise osa. Nii.
See on omaette huvitav teema ja muidugi kõik, mis puudutab lapsepõlve, siis selle puhul on ju päris keeruline määratleda, kas sa lapsena mõtlesid täpselt nii, nagu sa arvad juba minu eas, et sa mõtlesid, nii et seda on väga raske öelda. Aga mis mul on meeles, et kui sind narriti tulenevalt sinu rahvusest, siis sa ei saanud aru, mis see on. Sest kui keegi oli prillipapa, siis oli nagu selge, et tal olid prillid või keegi oli punapea või rüüžis, siis oli ka selge, et sa vaatasid talle otsa ja sa said aru, milles on küsimus. Aga kui keegi narris sind tulenevalt sinu rahvusest, siis sa ei saanud aru, mis see on. Sa vaatasid peeglisse, sa olid täpselt samasugune, sul ka ei olnud, mul tol ajal ei olnud prille, sa ei olnud punapea ja milles on siis küsimus. On nii huvitav, et sa nagu ei saanud sellest aru. Nii et mul on see ikkagi lapsepõlvest meeles ja meeles on ta niisuguste imelike seikadega. Et ma olin pioneerlaagris, oli Valkla pioneerlaager ja üks poiss mind lakkamatult narris. Ja siis järgmisesse vahetusse tulid 2 naabripoissi, Eesti poissi, minu suured sõbrad ja ka kasvu poolest tunduvalt suuremad poisid. Ja siis see narrija muutus minu suhtes niivõrd aupaklikuks ja niivõrd sõbralikuks. Ja et sa said aru, et tegelikult kui väike see kõik on. See tegelikult ei toetu mitte millegile. Millegi pärast ju ta siis ise ka nii väga aru ei saanud, mida ta teeb. Aga kuidas see muutus nagu üleöö teiseks inimeseks. Vot mingid niisugused seigakesed on meeles. Ja no muidugi hilisemast lapsepõlvest, see ei ole juba lapsepõlv, see on juba võib-olla teismelise iga. Need, siin ei ole mingit vahet, nagu ma juba jõudsin sulle öelda, et see on sama tüütu, kui keegi tuleb ja hakkab sind embama ja seletama sulle, kuidas ta juute armastab. Seal ei ole mingit vahet, kas vihkab või armastab, sest miks peaks kedagi armastama tulenevalt tema rahvusest või vastupidi vihkama. On 10, kui mitte 100 muid kriteeriume, mida tuleks võtta aluseks inimeste hindamise puhul. No vot, need on need seigad, mis tulid meelde kiiruga. Kas Eestis on ka kunagi olnud selline tunne, et peaks seda varjama? No ei ole. Sa ei saa ju varjata seda, mis ei ole kuidagi määratev vähemalt. Ja lõppude lõpuks see ei ole üldse minu probleem. See on nende inimeste probleem. Ma ei saa ju varjata seda, mis ei ole minu jaoks probleem. No vaat, kui mul juukseid ei ole peas, siis ma kannan lakkamatult mütsi, ma saan seda varjata, aga siis ma ei saa midagi varjata. Aga liigume võib-olla natuke tänapäevastema teemade juurde, et paljud noored ütlevad täna, et juudid tulid ja võtsid Palestiina ära. Kui panna see ajaloolisse konteksti, mis siis tegelikult juhtus? No ei taha pikalt ajalooloenguid ju pidada. Aga selle jaoks, et leida vastused nendele küsimustele, on ju 100, kui mitte 1000 raamatuid. Ei tea siis, kus see linna nimi Jeruusalemm siis järsku tulnud on. Kas ta tekkis kuskil mitu sajandit tagasi, kui sinna piirkonda tulid araablased, või ta pärineb ajast 1000 aastaid tagasi, kui seal elasid juudid. Ja on niisugune tunne, nagu nad kukkusid taevast alla kuskil 40. aastate lõpupoole. Juudid on seal eluaeg elanud. Ja eluaeg tähendab mitte inimese elu, vaid tähendabki 1000 aastaid. Nii et selles mõttes no ei taha hakata praegu nendesse detailides süüma. Küsimus pole üldsegi selles. Väga sageli, kui inimesed ei suuda lahendada probleeme olevikus või otsida endale õigustust oma tegudele olevikus, hakkavad nad seda põhjendama minevikuga. Ja minevikus võib põhjendada ükstaskõik mida. Sealt leiab näited ükstaskõik milliste tegude õigustuseks. See ei vii meid mitte kuskile. Küsimus on olevikus.
ja isegi veelgi rohkem kui olevikus. Küsimus on, mida me tahame tulevikus. Mida me tulevikus tahame oma lastele. See on see võtmeküsimus. Ja väga sageli ei esitata seda küsimust, vaid just nimelt püütakse mingite detailidega minevikus leida õigustust oma tegudele olevikus. Ja väga sageli mitte ilusatele tegudele, vaid just nimelt halbadele tegudele. Ja vot seda on tunda. Seda on tunda. Nii nagu keegi hakkab mulle rääkima, et me elasime siin ei tea mis ajast, siis ma tahan teada, no ja mis siis? Mida sa sellega tahad nüüd öelda? Kui sa ütled, et juudid on sinna kukkunud 40. aastatest alates, mida sa sellega tahad? Mida siis tahad? Kui need seal pole kunagi olnud, kas sa tahad siis, et neid rohkem seal ei oleks täna ja homme? No siis ütlegi, et ligikaudu 10 miljonit inimest tuleb siis hävitada, välja saata. Siis ütle, deklareeri seda. Kusjuures neid inimesi, kes seda deklareerivad, on päris palju. Mõnede poliitiliste liikumiste puhul on see ju ametlik seisukoht. Seda pole ju kunagi varjatud. Seda on ju otseselt välja öeldud. See on otseselt deklareeritud. Mis ei tähenda, et nende 10 miljoni seas, 10 miljonit on jutumärkides praegu, juutide seas pole äärmuslikult meelestatud inimesi, kes ei leiaks, et kõik araablased tuleb sealt välja. Alati, loomulikult. Aga siis me peamegi võtma selle seisukoha mõlema äärmuse suhtes. Kui me tuleme plakatitega välja Tallinna tänavatel, siis miks me teeme seda ühe äärmuse suhtes ja jätame ja ignoreerime täiesti teist äärmust? Selles on ju küsimus. Inimlikkus ei saa olla valikuline. Kurjust ei saa hukka mõista valikuliselt. Ei ole millegiga nälgiv palestiinlane paremas olukorras või halvemas olukorras kui nälgiv pantvang. Vot selles on see probleem. Kui sa ei suuda olla kurjuse vastu üldiselt, vaid oled selle vastu valikuliselt, siis see on vale tee. Kas selline valikuline empaatia on ajaloos midagi uut? Kaugeltki mitte. Kuna ma olen päris palju Venemaaga tegelenud, siis see kõik mulle nii meenutab 60-ndaid, 70-ndaid aastaid, kus inimesed läänes ei suutnud mõista rahu eest võitlevat Nõukogude Liitu, kuritegelikku režiimi. See on ju üksüheselt Hamas, üksüheselt. Ja kuidas siis järsku me selle institutsiooni informatsiooni võtame puhta kullana? No seda ei saa ju teha. Ma üldse ei kutsu kedagi üles uurima neid võltsitud fotosi ja lavastatud stseene, see kõik on tühi-tähi. Aga põhimõtteliselt, ma ei tea, me oleme nii lihtsalt manipuleeritavad. Ja sellest pole üldse mõtet rääkida, et ma arvan, seda oleks ju väga huvitav proovida, no kas või meie tänavatel, et kui inimesed on ühe idee eest väljas ja see idee puudutab konkreetset piirkonda maailmakaardil, et nad suudaksid selle piirkonna seal maailmakaardil ka üles leida. Ma arvan, paljud ei saa sellega hakkama, aga neil on seisukoht. Ja veel kord, sellest on, mul on kahju, mul on kurb, see energia, see jõud, mida tulebki rakendada kurjuse vastu üleüldiselt. 10 korda on rohkem ära teinud mõni dirigent, kes on moodustanud orkestri lastest, juutidest, lastest, palestiinlastest ja kes esitavad koos muusikat, ükskõik mis. Ja
läksin pikale, aga nii see on. Juudi traditsioon ütleb ära unusta, aga kas see pidev mälestuste hoidmine võib muuta rahva vangiks omaenda minevikule? Võib küll, nagu kõik äärmuslikud variandid teevad seda. Ega siis äärmuslus ükstaskõik, veel kord ma kordan sedasama lauset, ükskõik mis variandis ei ole kunagi, no kasutame leebet sõna mõistlik, ütleme siis niimoodi, jah. Aga ta võib olla ka väga ohtlik. Kui sa ei saa veel kord, sa ei saa ehitada kõike üles minevikule. Sa pead seda mäletama, see ei tohi kunagi korduda, aga me näeme ju seda tänapäeva Venemaa variandis. Sa ei saa jõuda ühele arusaamale, kui sa kogu aeg lavastad, kordad stsenaariumi, sõda käib, meie võitsime ja nii edasi. Ei saa. Kuskile tuleb, siin ongi suur vahe, kuskile tuleb kriips alla tõmmata. Jah, see oli, me ei tohi seda kunagi unustada, aga me ei tohi elada selles. Me peame just nimelt sellest lähtudes ehitama midagi muud. Nii et see on oluline. Ja sellepärast, kuna küsimus oli väga konkreetne, tõesti, me ei tohi iialgi holokausti unustada, aga me ei tohi nõuda endale ka mingisuguseid privileege. Vot mõnikord on niisugune tunne, et vot minu lähedased hukati, vot nüüd hoidke mind või andke mulle parem korter või ükskõik mis. Aga seda on ju ka tegelikult palju tänapäeval näha, et siin ka Eestis on kuulda olnud, et ilma holokaustita poleks Iisraeli üldse sündinud ja kuidagi selle ärakasutamine. No ma ei tea, ilma esimest maailmasõda poleks Eestit sündinud. Ilma neid sündmusi, mis Moskvas, me võime ju rääkida, et me laulsime ennast vabaks. Me oleks võinud kaua laulda ja midagi poleks juhtunud. Need asjad on kõik omavahel seotud. Me ei saa ju tänada esimest maailmasõda, mille käigus hukkus miljoneid inimesi selle eest, et nüüd tänu sellele, nendele sündmustele, sellele arengule, sellele suurele näitemängule, vot kuskil tekkis see paus, tekkis see võimalus. Me saime luua Eesti Vabariigi. See on ime. Jah, me võime selle paigutada imede kategooriasse. Ma olen kunagi kirjutanud ühe artikli Eesti kui ime. Iisrael on täpselt samuti kui ime. Aga veel kord, juudid on seal alati elanud, ajalooliselt elanud, tuhandeid aastaid tagasi elanud ja lakkamatult elanud. See on väga oluline. Ja täpselt nii, nagu 50 aastat eestlased unistasid oma riigist. Nii on ju igati loogiline ja miks ei oleks juutidel olnud õigust unistada oma riigist. Ja kui ma hakkaksin praegu loetlema neid rahvaid maailmas, kes ilmselt unistavad, kurdid ja teised, oma riigist, need on kümneid, kui mitte sadu. See on ju igati ju aru saada. Ja miks siis nüüd juutide puhul leida põhjendusena holokaust? Kas see unistus enne holokausti ei elanud väga paljude juutide südames? Kas lahkudes ei öeldud, kohtume järgmine kord Jeruusalemmas? See kõik oli enne holokausti. Nii et see unistus on elanud ju tuhandeid aastaid. Mis muutis need 7. oktoobri rünnakud ajaloolises plaanis nii šokeerivaks? No väga paljud asjad on muutunud šokeerivaks sellepärast, et me saame neid taas näha. Inimesed oma edevuses ja rumaluses, need, kes neid toime panid, ja see on nii inimlik.
me oleme ju siin Eestis kuulnud kinni võetud noortest meestest, kes on YouTube'i jäädvustanud oma mingisuguse peksmisvideo ja nii edasi. Ja ma olen mõningaid kaadreid vaadanud, aga ma ei tahtnud seda tervet jäädvustust näha, teades, mis seal on. No see on ju metsik. Seda kuidagi õigustada ei saa. Ja siin jällegi tekib see sama küsimus, millest me ju rääkisime. Et kuidas me ühte kurjust mõistame hukka ja teist isegi ei maini. Isegi kui sa kuulad ÜRO peasekretäri Iisraeli hukka mõistvat sõnavõttu, siis mööda minnes ta isegi ikkagi mainib, et aga pantvangid peaks ka vabastama. Aga kui me vaatame, mis toimub tänavatel, siis me isegi mööda minnes seda ei kuula. Ja võt see on kuidagi kõige häirivam nende asjade puhul. Aga miks paljud noored Eestis näevad just seda, et juudid on need agressorid ja siis teised on sellised ohvrid? Ma ei tea, minu jaoks on see suur mõistatus. Ma ei tea, miks noored inimesed veel kord, kes võib-olla ei suuda, no ma natuke liialdan, seda piirkonda maailma poliitilisel kaardil isegi leida, miks nad on just nimelt selle teema puhul niivõrd nakatunud. Miks samad kurdid ei too inimesi tänavatele? Miks ligikaudu 10 miljoni natukene vähem uiguuri tohutu olukord Hiinas ei too kedagi tänavatele? Ja seda loetelu võib jätkata. Milles on asi? Ma ei tea. Ma ei oska seda öelda. Kas on mingi geneetiline antisemitism või mis on kuskil, no elab. Ta ei pea olema mingis konkreetses inimeses. Aga no kuskil, ikka on kuskil kuuldud, et need juudid on need, seda teinud, seda. Või ma ei tea. Ma ei oska seda seletada. No lihtne seletus on, et Pariisis tehakse ja New Yorgis tehakse, no siis peame meie ka tegema ja mida täpselt me peame tegema. Ameerika ju teerib väga paljus küsimusi tänase päevani ikka. Küsimus on, kas me McDonaldsis käime, ei käime, Mickey Hiir meeldib, ei meeldi, Ameerika filme vaatame, ei vaata, Trumpi armastame, ei armastame. Täpselt sama. Sealsed ülikoolid tulevad välja, no kuidas siis meie ei tule välja ja nii edasi. No see võib olla ka see lihtne stsenaarium. Aga miks ta toimib, see on tõesti väga huvitav küsimus, millele ilmselt ühest vastust leida ei ole lihtne. See on ikka mingi kompleks tegureid. Alates tõesti sellest, et nemad teevad, siis teeme meie ka. Ja nii edasi. Jah, ühest vastust ma ei oskaks anda. Aga kui palju on, kui vaadata ajaloos tagasi, seda propagandat ja kõike ja võrrelda neid samu sarnaseid mustreid tänapäeval, et kas see on võrreldav? No on võrreldav eesmärkide poolest, aga ei ole võrreldav tehniliste vahendite poolest. Nii lihtsalt mingisuguseid fotomaterjale ja videoklippe toota, nagu tänasel päeval loomulikult aastaid tagasi ei olnud. Nii et tänasel päeval võib igasuguseid ju asju meile näidata. Ja võt veel kord, mis oleks soovitus, et kui süda valutab, kui sul tõeliselt süda valutab, siis süvi, uuri, vaata, loe, neid võimalusi on, ei valda teisi keeli, loe eesti keeles, otsi teisi allikaid,
vaata, kas see on ikka nii, kahtle natukene. Mõtle ka teistele inimestele. Ära mõtle ainult nendele, kellel võib-olla kõht on tühi. Aga uskuge mind, nende pantvangide kõht ka ei ole täis. Kui te räägite, et need lasevad, siis huvi pärast vaadake, mitu raketti on Iisraeli pihta välja lastud viimase 5 aasta jooksul, näiteks või 1 aasta jooksul. Siis võib-olla te üllatute. Vaadake, palju on selle aja jooksul hukkunud inimesi terrorirünnakute tulemusel, kas või sealsamas Iisraelis. Ja siis te saate aru või siis te märkate, et ja küll, te olete kogu aeg võidelnud ühe kurjuse vastu, aga võidelge ka teise kurjuse vastu. Kutsuge ka neid siis rahumeelselt lahendama midagi. Ärge klammerduge loosungitesse lihtsalt. Mõelge, mis selle loosungi taga on. Nad ei ole kõik süütud. Ja jällegi paralleel Nõukogude ajaga. Ega siis loosung, et kõigi maade proletaarlased ühinege, iseenesest on väga süütu loosung. Võtame käest kinni ja ühineme. Aga mida see tähendas? See tähendas ju teatud inimeste tulenevalt nende sotsiaalsest päritolust lihtsalt maha löömist. No siin täpselt samuti. Meie jaoks see kõlab umbes nii, et no väga tore, see on nagu Pirita jõest kuni, ma ei tea, Vanalinna sadamani, no väga tore, no mis siis on üks maatükk. Aga seda ei öelda ju selle mõttega. Selle taga on ju mingi idee, kuidas seda ellu viia, mida siis tahetakse, mida need inimesed tahavad, kes on tulnud välja vot selle sama loosung. Ja jällegi, ärge siis hakake rääkima sellest, et mõned äärmuslased juudid on ka väitnud, et tuleks jõest mereni. No on sama. Aga seal on tegemist veel tänase päeva seisuga, me kunagi ei tea, üksikute hulludega või üksikute mingisuguste marginaalsete parteidega. Aga see on ju terve organisatsiooni ideoloogia. See ei ole ju mingit. Ja siis me võtame selle sama organisatsiooni, kelle ideoloogia on, lööme kõik maha, ütleme nii, nagu see asi on. Võtame siis ja usume nende informatsiooni selle kohta, mitu inimest on hukkunud. Ma ei taha väita, et inimesi pole hukkunud. No siis räägime ja vaatame, neid teisi on. Palju nende hukkunute sees on võitlejaid olnud. Kas see laps on tõesti hukkunud sõjategevuse tulemusena või midagi pole parata. Kahjuks ka väiksed lapsed surevad haigustesse ja nii edasi. Püüame siis natukene analüüsida. Ja see ei puuduta ju ainult seda konflikti, see puudutab ju üldse maailmast arusaamist. Aga millegipärast on just see temaatika muutunud niivõrd aktuaalseks ja paljude inimeste jaoks. Ja siis, kui ma vaatan neid kaadreid ja ka fotomaterjale nendest inimestest, no veel kord, need üksikud fotod, kas või Tallinna tänavatel või kui seal on olnud. Inimesed on väga lõbusas tujus. Käib nagu mingi traalivaali. Tuleb välja, et neil isegi süda ju ei valuta. Kui tegemist on see on täpselt sama nagu Venemaal see surematu polk, kus nende hukkunutega lauldakse puha. No mina ei tea. Ma ei kujuta ette, et ma sama hukkunud onu pildiga läheks kuskil lauldes nüüd mööda tänavat. Ma panen küünla selle pildi ette. Ma tema sünnipäeval või tema hukkumispäeval istun vaikselt ja meenutan. Aga mitte ei korralda lõbusaid rongkäike. Kurb. Aga kuidas eristada kriitikat Iisraeli poliitika suhtes antisemitismist? Tulebki eristada nii, et mõista hukka ja veel kord. Ega siis
Iisrael on ju selle piirkonna, kui kummaline see ei ole, ka ainus demokraatlikult juhitud riik, selline valitsus on valitud. Ma ei tea, kas Netanyahu toetus Iisraelis on väiksem kui praegu Eesti peaministri toetus Eestis. Raske öelda, see ei ole muidugi küsimus, aga muidugi. Aga siis võiks ka jällegi süüvida Iisraeli riigi poliitikasse. No mina ei oska eriti hinnata Soome riigi poliitikat. Ma ei ole kursis. See võiks ennast jällegi kurssi viia. Ja võt, kui sa ei ole kursis ja kui sa lahmid, siis see ongi üks samm antud juhul antisemitismi. Sest sa ei tea, milline on siis alternatiivne poliitika, mida see tähendab. Väga tihti tahakski küsida, kuidas seda mõistame hukka, kõik on selge. Aga lahend, mida teha siis? Kas teeme lahendi Hamasi variandis või? No siis peame juba homme tulema jälle tänavatele, et neid teisi tapetakse või? Milline see lahend on siis? Kuidas seda lahendada? Neid pakkumisi ei ole. Ja mina ei orienteeru, ega mina ei tea, ma ei tea, millised on Iisraeli erinevate parteide seisukohad, kes pakub mingisugused lahendeid. No tore ju oleks, kui keegi ütleks, et ta pigem toetab selle partei seisukohta nendes küsimustes, mis puudutavad seda aastaid kehtinud konflikti või seda konkreetset kriisi, see on hoopis teine asi. Aga kui sa lahmid, siis ongi. See on igavene küsimus, see on tegelikult väga huvitav ja väga keeruline, see on see vastutuse küsimus. No me oleme seda ise näinud. Kas kõik venelased vastutavad selle eest, mida Venemaa praegu teeb Ukrainas? On kõik süüdi. On väga keeruline. Siin on väga raske ühist vastust. Ja ma toon ühe huvitava näite. Aastaid tagasi paluti, et ma kirjutaks arvustuse ühe raamatu kohta, mis puudutas Dresdeni pommitamist. 44. aasta hukkus rohkem inimesi kui Hiroshima ja Nagasaki puhul. Ja sa mõtled, see on õudne. See ongi õudne. See, mis toimub Gazas, on õudne. See, mis toimus Hiroshimas, on õudne. Ja ma ei tea, miks ma järsku otsustasin, et vaataks dokfilme. Ja ma leidsin päris palju dokkaadreid. Dresdeni linn, 39-40 aasta. Tänavad juubeldavad rahvast täis. Meie valutasime Varssavi. Meie oleme marssinud Pariisi. Meie võidame. Elagu Hitler. 100 000. Ja siis hakkad mõtlema, need on ju need samad inimesed. Ja nüüd ma tõmban selle paralleeli. Pärast 7. oktoobrit. Tänavad täis Gazased. Kõik juubeldavad. Ja mõtlen, samad inimesed. Jah, mul on neist kahju. Neil on kõht praegu tühi. Jätame kõrvale praegu. Palju on seal lavastatud, palju ei ole. Jah, kahju. Loomulikult kahju. Inimene peab oma kodunt lahkuma. Jätan praegu kõrvale. Kas see sama jälle Hamas on oma laske mingisuguse punkti teinud tema maja katusele? No selle kõik kõrval. Aga siis sa vaatad neid kaadreid ja hakkad mõtlema. Ohoo, sa oled ju seda võimu ju kogu aeg toetanud. Sa oled ju neid toetanud. Sa oled ju nende poolt olnud. Kas sa siis ei mõelnud, et võib tulla mingi karistus? Sa oled ju pidanud seda õigeks tapmist. Ja nüüd sa vabandust hädaldad, et sind selle eest karistatakse. Ja? Need on need mõtted, mis tekitavad või tekivad paratamatult. Nii et siin on see vastutuse küsimus. Ja? Kui noored tänapäeval Tallinnas või Eestis
lehvitavad Palestiina lippe. Mis on see lugu, mida nad ei tea? No nad ei tea kogu seda lugu, millest me oleme rääkinud. Jah. Ja mis on need allikad näiteks, mida noored võiksid jälgida, kus nad saaksid ennast kurssi viia, mille eest nad seisavad? No neid on päris palju. Neid ka, me peame ju meeles pidama, et ligikaudu 1000 inimest Eesti kodakondsusega elavad Iisraelis. Seda on ju päris palju. Kui me nüüd mõtleme Eestis eestikeelsele elanikkonnale umbes 1 miljon, siis peaaegu kuskil 3.–4. inimese kaudu leiad sa kellegi, kes seal elab. No ei usu võib-olla Iisraeli mingisuguseid kanaleid. No otsige need inimesed üles. Need on siit pärit inimesed. Las nad teile räägivad. Milline see olukord sealtpoolt vaadates on. Siis te saate mingi tasakaalustatud informatsiooni. Muidu on Hamasi juhitud tervishoiuministeerium, aga siis oleks midagi sinna kõrvale. Siis kuulete ka neid lugusi. Siis võib-olla, ja veel üks asi, ega siseenesest Palestiina lipp, ükskõik mis lipp lipuks. Aga ju tuleb silmas pidada ka seda, kes siis selles piirkonnas on võimul. Ja see on ju üldtunnustatud terroristlik organisatsioon. Kasutabki seda lippu. Ega see, kusjuures tappes eelnevalt ju väga palju neid samu palestiinlasi. See on kaaperdatud lipp selle organisatsiooni poolt. Sellel organisatsioonil enda lipp on ju hoopis teissugune. Aga nad tulevad välja selle lipuga. Inimesed on ära petetud. See ei ole nende lipp. Te olete vale lipuga tulnud. Tuleb tulla teise lipuga. Hamasi lipuga välja. Seal valitseb Hamas. Nii et need on need nüanssikesed, mida võiks silmas pidada. Kui te saaksite öelda ühe lause, mida Eesti noored peaksid kindlasti Iisraeli ja juutide kohta teadma, siis mis see oleks? Nad on samasugused inimesed nagu teie. Nende seas on häid ja halbu. Ja nii tulebki suhtuda, aga veel kord, ma ei taha seda küsimust, sellepärast, et minu suhe ükstaskõik millisesse inimesse ei tulene selle inimese rahvusest. Ja täpselt samuti ei saa ka tulenevalt rahvusest pidada kõiki inimesi headeks, variandis siis tinglikult palestiinlased ja teisi kõike halbadeks ja tingimuses. Kui ma panen välja loosungi Fuck Iisrael, siis ei ole ju ainult riik. See on ka need inimesed, kes seal elavad. Aga seal on väga toredaid inimesi. Kui ma ütlen, et ma armastan Palestiinat, siis see tähendab ka, et sa ei armasta mitte ainult väga sümpaatseid, toredaid inimesi. Tuhanded palestiinlased käisid, ma ei tea, kuidas tänasel päeval on ju Iisraelis tööl. Neil on sõbrad, tuttavad, läbivad, käivad läbi. See on ju Iisraeli jaoks tavaline. Jällegi, sellepärast võikski otsida kontakte Eesti kodanikega, kes elavad Iisraelis, et nad jutuksid, kuidas siis on. Muidu on niisugune mulje, et kui palestiinlane kuskil nurga peal välja ilmub Jeruusalemmas, siis kohe minnakse ja lüüakse ta maha, aga olukord on ju teine. Siis see tähendab täpselt samuti, et sa armastad ka neid kõrilõikajaid, kes oma kaasas kantud kaameratega filmisid neid tapmisi ja vägistamisi, mida nad korda saatsid 7. oktoobril. Aga neid armastada pole mingit põhjust. Kas tänapäeva Iisrael on pigem juutide riik või pigem normaalne riik juutidele? Ma ei oska sellele küsimuse vastata, ma ei ole nii ammu selles piirkonnas käinud, aga me võime sama küsimuse esitada Eesti kohta.
loomulikult. Tuletame meelde meie põhiseaduse preambulat, milleks see riik on, eesti keele, kultuuri ja mis seal veel on, säilitamiseks ja hoidmiseks ja nii edasi. Miks siis mõni teine riik peaks kasutama teistsugust preambulat? Loomulikult. Mis ei tähenda, et Eestis ei saa arendada vene ükskõik juudi kultuuri ja seltse ja ringe ja nii edasi. Sama on ka Iisraelis. Ikka läheb meelest ära, et Iisraeli kodanike seas on üle 1 miljoni araablase. Jätame kõik teised druusid ja teised kõik kõrvale. Iisraeli parlamendis Knessetis on araablaste parteid. Aga palestiinlased, araablased ju ei ole vahet. Õigus. Nii et saab normaalselt elada. Aga selleks peab ka normaalne olema. Kas tänapäeva antisemitism Euroopas ja Araabia maailmas on sama juurtega nähtus või 2 täiesti erineva vihkamise vormi, mis lihtsalt langevad ühele sihtmärgile? No raske öelda, sellel on nii suured ajaloolised juured ja meil on üldse omane, me vist ei suuda elada nii, et me midagi ei armasta ja midagi ei vihka. Ja kui keegi annab sulle kätte ka selle objekti ja ütleb veel, et see on ka nagu legaalne, siis on ju seda vihkamist nii hea ellu viia, sest kaob ka ära hirm, et sa teed midagi valesti. Noh, nii see on. Kuidas seletada seda paradoksi, et rahvas, kes sajandeid elas ohvrina ja tõrjutuna, sai kohe oma riigi sünnihetkel võimu ja jõusümboliks, keda teised piirkonna rahvad hakkasid kartma ja vihkama? No kuna sellele taas tekkinud riigile taheti kohe lõpp peale teha 48. aastal õigus ja see ebaõnnestus. Jälle unustatakse ära, et Palestiina riigi tekkeks olid ju ideaalsed võimalused väga pikalt, 10 aastaid. See niinimetatud lääne kallas oli ju Jordaania riigi koosseisus. Miks nad sinna ei moodustanud Palestiina riiki? Tekib ju küsimus. Iisrael peab seda kohe moodustama, aga miks Jordaania seda 10 aastat? Vennad palestiinlased, vennad araablased oleks võinud ju selle luua. Millegipärast jäi see tegemata. Nii et ma ei mäletanud seda küsimuse, unustasin juba ära, aga järsku tuli meelde. Nii et see kõik on natukene keerulisem, kui esmapilgul paistab. Ju seal siis ikka midagi on, et miks nad ei tahtnud seda teha. Kas oleks kuidagi väga lühidalt ja lihtsalt võimalik seletada inimesele, kellele võib-olla tundub, et 48 või 47 isegi paatidega läksid juudid Iisraeli. Et kuidas see juutide liikumine väga lühidalt kokku võtta, et miks nad mingil hetkel sealt välja liikusid ja kuidas nad sinna tagasi nii-öelda siis läksid ja osad, me teame, ka olid seal kogu aeg koha peal, kui seda nüüd väga pealiskaudselt seletada. No neid lahkumise sealt, need ei olnud ju vabatahtlikud. Need olid ju sunniviisilised ja tõesti nad algavad ju sajandeid enne Kristuse sündi. Ja nii saigi see rahvakild maailmas laiali paisutatud ja kui mitte, või laiali paisutatud ongi õige sõna vist, jah. Ja ime on ju pigem selles, et ja see on tänu religioonile. Ja juutlus ongi valdavalt religioon tegelikult. Et see rahvakild vaatamata asumisel eri riikidel ja väga sageli sunnituna lahkuma, edasi kuskile liikuma, on ju üldse säilinud. Ja muidugi omaette teema, see ei puuduta jällegi seda konflikti, on juutide panus Euroopa kultuurilukku. Noh, laiendame Ameerika, Kanada ja muudele piirkondadele.
see on ju ebaproportsionaalselt suur. Ja noh, võib-olla see on ka üks niisugune moment, mida võiks ju kui emotsionaalselt lähtuda, meeles pidada, kui käib see jaotus head ja halvad. Ja vot nii ongi siis tekkinud selline sajandite pikkune seis, et valdav osa juudi rahvast elas väljapool seda ajaloolist piirkonda, kus nad omasid oma riiki, oma valitsejaid, kus tegutses Jeesus Kristus, kus sündis ristiusk ja elati tuhandeid aastaid selle teadmisega, kus oli tempel, et nagu ikka, kui sa midagi unistad, aga selle unistusega ju elati kogu aeg, siis sa loodad ja teed kõik selle nimel, et see unistus realiseeruks, materialiseeruks ja antud juhtumil, kuna see unistus, me võime seda nimetada, oli poliitiline unistus oma riigi järele, siis realiseerus, jah. Siin ei ole midagi imelist. Miks võib-olla meie saatused on ju väga lähedased. Kui me hakkame mõtlema, siis Eesti nii geograafilise paiknemise kui oma loo poolest on Iisraeliga väga sarnane riik. Naabrid ületavad sadades kordades elanikkonna arvu poolest. Demokraatia võrreldes autoritaarsusega, peaaegu diktatuuriga võime öelda. Ja soov sealpoolne sellele kuidagi lõpp teha, selle maa kätte saada taas. Need samad laused väga sisuliselt sarnased, see on iidne meie ala, mis Tartu linn, Jurjev, venelaste poolt rajatud, kunagi midagi olnud, mis Narva ja nii edasi. Nii et see kõik on väga sarnane, kuni siis selle unistuseni taas iseseisvuda, saada oma riik. Peaks olema ju meile nii arusaadav. Miks järsku on see teiste puhul arusaamatu? Me ju eriti ei aktsepteeri neid inimesi, kes Eestis tegelikult Eesti riiki ei salli ja unistavad selle kadumisest. Miks me seal ei suuda aru saada, et juudid võib-olla ei suhtu erilise sümpaatiaga nendesse inimestesse, kes tahaksid nende riigi hävitada. No sama, üksüheselt sama. See on nii lihtne. Ma arvan, et juute on olemas või põhjendus väita, et juute on olnud olemas alati, on tunduvalt rohkem alust seda väita, kui väita, et eestlasi on alati olnud olemas. Sellepärast, et jällegi see usk. Ja see usk, ega usk ei määra iseennast midagi, aga see oli tembeldatud usk. See oli getosse surutud usk. See oli märgistatud sarvedega, kollase kuusnurkaga usk. See surus, see on nagu mingisugune jõud, mis surus selle tuumiku kokku rahvuseks. See on pääs. Sa elasid Vene impeeriumis, sa said elada ainult selle joone taga. Miks nii palju suhteliselt juudi elanikkonda omal ajal Valgevenes, Ukraina aladel? Sellepärast, et ainult
esimese vist teise gildi kaupmehed ja kõrgharidusega inimesed võisid sealt välja pääseda, aga kõrgkooli sa ka ei saanud, sest oli limiit, palju võis juurde vastu võtta ja nii edasi. Sellepärast see religiooni ja rahvuse omavaheline seos. Ja nüüd jällegi see, et tänapäeval ei ole väga paljud juudid ja ka Iisraelis usklikud. Ja ka need inimesed, kes Iisraeli lahkuvad, ei lahku sinna sellepärast. On ka neid, et nad on nüüd usklikud. Ja vot Jeruusalemm on see tsenter lähedal kirikule ja see on maetud kirikusse. Aga nad lähtuvad või lahkuvad sinna nendel põhjustel, millest me rääkisime. Et mitte nemad ei pea ennast juutideks, vaid teised teevad seda. Nad ei lähe sinna sageli vabatahtlikult. Või nad on sundinud sinna minema. Ükskõik. Inimesed tunnevad ennast ebamugavalt, häirituna, aga teatud piirkonnas ka kardavad oma laste pärast, oma elude pärast. Nad ei lähe sinna usu pärast. Ja vot see on nüüd jällegi traagika. Sa võid ju ennast mitte pidada, aga seda teevad teised. Nad sunnivad sind seda pidama. Selles mõttes võt see rahvuslik määratus on ju ka väga huvitav. See on, kas sa ennast määratled või määratlevad teised. No kultuuriliselt mina saan ennast määratleda ainult eestlasena. Heebrea keelt ma ei oska, usklik ma ei ole. Eesti kultuuris ma nagu toimin, Eesti teatris käin, kirjutan eesti keeles. Nii et kultuuriliselt inimesena määratlen ma ennast eestlasena, rääkimata Eesti Vabariigi kodaniku passist, kus ju rahvust ka kirjas ei ole. Aga kes siis mind määrab juudina? Aga mina ei määra. Ma võin ennast määrata, aga see on kodus. See on minu asi, see ei puuduta mitte kedagi. Ma võin isegi lugeda kuskil kalendrist, et täna on üks juudi püha, et sel puhul tehakse seda. Noh, teen ka. Ikka tehakse ju. Ja. Aga see on minu isiklik asi. Selle kaudu ma ei määratle ennast sootsiumis mitte kuidagi. Nii et vot see on see küsimus, kas sina või teised. Ja vot see ongi ohtlik, kui inimene kaotab selle vabaduse ise ennast määratleda. See oli ju äärmuslikus variandis just nimelt Hitleri aegne Saksamaa. Väga paljud ju Saksamaal elavad juudid ju nimetasid ennast saksa või nad olid saksa kultuuri, saksakeelsed. Kõik, mis neil oli juutlusega pistmist. Mitte mingisugust. Eriti just see puudutab, ütleme, Saksa-Austria juudi kogukondi. Oli muidugi seal ka äärmuslikult usklikke inimesi, aga see ei olnud mitte need Poola väikesed mestečkad kohad. Aga võim määras ju, et nad on juudid. Kirjutasid saksa keeles, kui palju kirjanikku, kui palju loojaid. Laulsid saksa keeles, luuletasid saksa keeles. Ja siis võim tembeldas nad juutideks ja keelas nende teoste avaldamisest, põletas nende raamatuid ja nii edasi. Nemad ei määranud seda. See on oluline vahe, mida tuleb kindlasti meeles pidada. Ja kui me jõuame kuidagi sellesse olukorda, aga ohti on kaudne. Me tuleme nagu ühtede loosungitega välja ja kui me teised kõik märgistame pahadeks, siis homme võib see laieneda juba ka kaugemale. No kui kõik Iisraeli juudid on halvad, millega need siis Prantsusmaa ja Eesti omad siis paremad peaksid olema. Lööme ka tempel otsa ette. Ja siis juba see on kõik läbi käidud stsenaarium.